সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Hai phano chwng chini mokolno naikolna koroui thango. Muitu narwkdi, 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osa mwtaini jotono kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabukswk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Phaisalo New Delhi ni Rashtrapati Bhavan bwskango Russia ni President Vladimir Putin no Guard of Honor ni bisingtwi yapharjakha borom. Russia ni President Vladimir Putin no borom yapharmani pandao manjakha India hakotorni President Droupadi Murmu tei Prime Minister Narendra Modi. Achomsa bai kwlaikha Indigo ni flight service, swkango mungsa saklaiyawi no salbrumno cancel khlaijakha Indigo ni rasai rasai flight. Hakotorni joto airport ni logi logi Phaisalo Agartala airport bwskango bo nukjakha thangnai chukhlainairokni kharumung. Haino hai khoroknwi drugs baniya khlainaino arrest khlaikha Sonamura thanani police. Borokni mung Abbas Mia tei Shafiq Mia. Phaisalo borokno dorbar nogo tisakha police. Sangrong sal horo Panisagar Panbazaro achomsa horjlai bachamani bai khamwi thapla chakha khungnwi khungtham phalnok. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thai thangwi sogwikha khungbrwi fire engine. Swkangni simino koktwma manjak tongmani hai kheno Sangrong sal horo Madhupur Poschim Bazar amchaini Rakesh Debnani godown raid khlaikha DCM Prosenjit Das ni dulmung bai Sipahijolani Additional SP, Madhupur thanani police no khobwi enforcement team ni adongrok. Phaisal Dibro Bishalgarh thanani OC Bijay Das ni twi dulmung bai East Rampamura Rajiv Club amchaio tongmani 7 plot ni 5000 sidi buphang tanphaikha police. Tabuk koktwma sukrubwi. Phaisalo New Delhi ni Rashtrapati Bhavan bwskango Russia ni President Vladimir Putin no Guard of Honor ni bisingtwi yapharjakha borom. Russia ni President Vladimir Putin no borom yapharmani pandao manjakha India hakotorni President Droupadi Murmu tei Prime Minister Narendra Modi. Sangrong sal sanja jorao salnwini bagwi India o phai sokphaimani Russia ni President Vladimir Putin. India tei Russia ni bisingo bisi charchini halokno teibo kwrak khlainani naharmungo Russia ni President Vladimir Putin ni o visit. Sangrong sal sanja jorao birkhong kholao thangwi Russia ni President Vladimir Putin no lamjak sokha India ni Prime Minister Narendra Modi. Birkhong kholao phai sokpai kheno rwchapmung tei mwsamung bai khe Russia ni President no lamsokjakha. एक तरीके से मुलाकात और ये बहुत महत्वपूर्ण दौरा राष्ट्रपति पुतिन का और प्रधानमंत्री मोदी प्रोटोकॉल से इतर राष्ट्रपति पुतिन को एयरपोर्ट पर रिसीव करने के लिए पहुंचे हैं। बेहद महत्वपूर्ण तस्वीरें अपने आप में बहुत खास, जहां पर राष्ट्रपति को रिसीव करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी खुद पहुंचे हैं और ये तस्वीरें सीधे इस वक्त आप देख रहे हैं टेक्निकल पालम एरिया एयरपोर्ट से, जो दिल्ली में है, और विशेष विमान के माध्यम से राष्ट्रपति पुतिन भारत पहुंचे हैं। 2 दिन का उनका ये विशेष दौरा, राजकीय दौरा, और प्रधानमंत्री मोदी अपने दोस्त को रिसीव करने पहुंचे। Aboni yagulo sak baithangni malkhungo kasayawi Prime Minister Narendra Modi ni malkhung baino birkhong kholani simi narwai tongthai nogo phai sokphaikha Russia ni President Vladimir Putin. Phaisalo New Delhi ni Rashtrapati Bhavan bwskango Russia ni President Vladimir Putin no Guard of Honor ni bisingtwi yapharjakha borom. Russia ni President Vladimir Putin no borom yapharmani pandao manjakha India haktorni President Droupadi Murmu tei Prime Minister Narendra Modi. सम्मान गार्ड निरीक्षण के लिए हाजिर है। Salnwini bagwi Russia ni President Vladimir Putin India beraina phaimani tei India ni Prime Minister bai kokcha panda khlaimani phaising kaisomwi naisingjak Western countries ni bororok. 2021 bisini yagulo obono puila India phaiphirmani Russia ni President Vladimir Putin. Vladimir Putin tei Narendra Modi ni bisingo kaisi intergovernmental agreement tei kaisi bahai commercial deal ni signature wngnani kok tongo. कल से आपके डेलीगेशन के लोग अनेक मीटिंगों में व्यस्त रहे हैं और बहुत सारे आउटकम के साथ आज हमारी ये समिट आगे बढ़ रही है। एक्सेलेंसी, आपकी यात्रा बहुत ही ऐतिहासिक है। 2001 में जब आपने कार्यभार संभाला और भारत की आपकी यात्रा पहली हुई, उसको आज 25 साल हो गए। और उस पहली यात्रा में ही स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की एक मजबूत नींव रखी गई थी। मेरे लिए पर्सनली भी खुशी की बात है कि आपके साथ मेरे परिचय को और संबंधों को, उसको भी 25 साल हो गए। एक्सेलेंसी, मैं मानता हूं कि ये जो 2001 में आपने जो भूमिका अदा की, एक विजनरी लीडर कैसे सोचता है, कहां से शुरू करता है और संबंधों को कहां तक पहुंचा सकता है, इसका एक उत्तम उदाहरण भारत रशिया के संबंध है। एक्सेलेंसी, यूक्रेन के संकट के बाद हमारी लगातार चर्चा होती रही है। आपने भी समय-समय पर एक सच्चे मित्र के रूप में हमें सभी चीजों से अवगत कराया है। मैं समझता हूं कि ये विश्वास बहुत बड़ी ताकत है और आपको मैंने अनेक बार इस विषय की चर्चा भी की है और विश्व समक्ष भी मैंने रखा है कि विश्व का कल्याण शांति के मार्ग पर ही है। हम सबको मिलकर के शांति के रास्ते तलाशने चाहिए। और पिछले दिनों जो प्रयास चल रहे हैं, मुझे पूरा विश्वास है कि विश्व फिर से एक बार शांति की दिशा में लौटेगा। एक्सेलेंसी, पिछले दिनों विश्व समुदाय के सभी नेताओं से जब भी मेरी बात हुई और उन्होंने जब विस्तार से मेरे चर्चा की, मैंने हमेशा कहा है कि भारत न्यूट्रल नहीं है, भारत का पक्ष है और वो पक्ष शांति का है। हम शांति के हर प्रयासों का समर्थन करते हैं और हम शांति के हर प्रयासों के साथ कंधे से कंधा मिला करके खड़े हैं। पूरे विश्व ने कोविड से लेकर के अब तक कई संकटों से गुजरा है। हम आशा करते हैं कि बहुत ही जल्द विश्व को चिंताओं से मुक्ति मिलेगी और एक सही दिशा में प्रगति के राह पर विश्व समुदाय को एक नई आशा पैदा होगी। एक्सेलेंसी, मुझे पूरा भरोसा है कि आज दिन भर हम अनेक विषयों पर चर्चा करने वाले हैं। भारत और रशिया के आर्थिक संबंधों का अधिक विस्तार हो, हम नई नई ऊंचाइयों को प्राप्त करें, ऐसे बहुत ही आशावादी आउटकम के साथ हम हमारी इस मीटिंग को आगे बढ़ाएंगे, ये मेरा पूरा विश्वास है। My friend, मैं फिर से एक बार आपका हृदय से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। Kainwi haptani bisingo nangkukmani kokcha panda khlaimani logi logi phasalo RT TV channel ni inauguration pandao manjaknani kok tongo Russia ni President Vladimir Putin. Abo hai kheno Indian Russia Business Forum ni industry leader bai malainai Russia ni President Vladimir Putin. Naharmung wngkha thinangni baniyani halok tei long term investment opportunities ni kaisa hamthokmani sep swnamnani. Our countries are gradually moving to the use of national currencies in mutual settlements. The share of these national currencies is already 96% in commercial deals. We've established resilient channels of credit, financial and interbanking cooperation. Russian economic operators have broadened the sphere of use of Indian rupees, which we receive from the fulfillment of export contracts. Russian rubles are being used to provide loans for large joint projects. We are also seeing successful partnership in energy. Russia is Joto luaijimung tei kokcha panda paimani yagulo phasal horono Russia kiphilwi thangphirkha India haktorni jotoni khasuksa haktorni President Vladimir Putin. Bureau Report, Chini Khorang. Achomsa bai kwlaikha Indigo ni flight service, swkango mungsa saklaiyawi no salbrumno cancel khlaijakha Indigo ni rasai rasai flight. Hakotorni joto airport ni logi logi Phasala Agartala airport bwskango bo nukjakha thanglaisu khlainairokni khadumung. Haktor gwnangwi lai thanai salnwi saltham romwi achomsa bai kwlaikha Indigo ni flight service. Salbrumno cancel khlaijakha Indigo ni rasai rasai flight. Abo haikheno kotor jwngjalo kwlaikha Indigo flight bai thanglaisu khlainai lukurok. Haktorni joto airport ni logi logi Agartala airport o bo nukjakha thanglaisu khlainairokni khadumung. Phasal diporni Agartala ni simi Indore o thangnai Indigo ni flight cancel khlaijakmani yagulo belai kheno kotor jwngjalo kwlaikha Indigo flight bai thanglaisu khlainai lukurok. Abo bai Agartala airport bwskango nukjakha thanglaisu khlainairokni khadumung. Abo haikheno a salo Agartala ni simi phatar hasteo thangnai passenger rok tamo sakha khwnai naidi lukurok. আপনারা কোথা থেকে কোথায় যাচ্ছিলেন এবং ফ্লাইটের এই মুহূর্তে বর্তমান খবর কি রয়েছে? আসলে আমরা তো আজকে আগরতলা থেকে আমাদের ইন্দোর যাবার ফ্লাইট, আমরা ভায়া কলকাতা, আমরা ইন্দোর যাব। কিন্তু আসলে না, কিরকম অবাক লাগছে। আমাদের একটা টিম যাচ্ছি আমরা, আমাদের পারিবারিক একটা বিয়ের অনুষ্ঠান, সেখানে আমরা সবাই যাচ্ছি। মানে এয়ারপোর্টে এসে জানতে পারলাম যে ফ্লাইট সব ক্যান্সেল হয়েছে, পুরো ফ্লাইট ইন্ডিগোর। এরা বলছেন এখন যে ইন্ডিগোর সব ফ্লাইট ক্যান্সেল, এবং এখন আমার রিফান্ডের জন্য বা মানে রিশিডিউল, ওরা 10 তারিখের পরে রিশিডিউল করবে, কিন্তু 10 তারিখের পরে তো আমাদের যাবার কোনো দরকার নেই। আমরা এখনই যেতে চাইছি, কারণ আমাদের ইন্দোরে আগামীকাল 6 তারিখে আমাদের কর্মসূচি ইন্দোরে রয়েছে। তো আমাদের ক্যান্সেল হয়েছে, এখন আমরা এখন ট্রাই করব। এখানে অনেক বড় লাইন, কাউন্টারে প্রচুর লোক দাঁড়িয়ে আছেন। সবচেয়ে হচ্ছে কি, ইন্ডিগোর কোনো অ্যানাউন্সমেন্ট নেই। বোর্ডের মধ্যে একটু রদ দেখাচ্ছে, ওরা কিন্তু ইচ্ছা করলে আমাদের বাড়িতেই মানে মেসেজ পাঠাতে পারতো যে তোমাদের ফ্লাইট ক্যান্সেল হচ্ছে, রিফান্ডের জন্য তোমরা চাও। এখন রিফান্ডের জন্য আমাদের গিয়ে লাইনে দাঁড়িয়ে ওদের কাছে রিকোয়েস্ট করতে হবে যে রিফান্ড কিভাবে করবে। আসলে কি হয়েছে ব্যাপারটা, মানে এদের উপরে কোনো নিয়ন্ত্রণ নেই। ফ্লাইটগুলো যেভাবে চলছে, আগে যেটা থাকতো যে সরকারিভাবে রাজ্য সরকারও কিছু কথা বলার সুযোগ ছিল, কিন্তু এখনকার সময়ে এদের উপরে একেবারে নিয়ন্ত্রণ নেই। ফলে এরা যখন তখন ফ্লাইট ক্যান্সেল করে without announcement. Indigo কর্তৃপক্ষ তরফ থেকে আগাম কিছু জানানো হয়েছিল কি? না, একদম না। আমি এয়ারপোর্টে তো, তাহলে আমরা এতগুলো লোক এয়ারপোর্টে আসতাম না। আমরা অনেকগুলো লোক এয়ারপোর্টে এসেছি, এবং আমি এই কথাই বলছি যে Indigo flight reschedule করবে, কোনো ইমার্জেন্সি হলে করতে হবে, এগুলো নিয়ে আমি কোনো কথা বলছি না। কিন্তু এতগুলো প্যাসেঞ্জারকে তোমরা ভোগাচ্ছ, তোমরা অ্যাটলিস্ট এটা এনশিওর করো মেসেজ পাঠিয়ে যে তোমাদের সব ফ্লাইট আমাদের ক্যান্সেল, আমরা we are Undone, তোমাদের রিফান্ড আমরা ব্যাংকে পাঠাবো বা mode of payment আমার যা ছিল সেভাবে পাঠাবে, সেটুকু এরা করতে পারে। কিন্তু এতটাই অ্যাডামেন্ট যে এরা এগুলো করার কোনো প্রয়োজনও মনে করে না। একটা লোক বাইরে নেই। তাদের কর্তৃপক্ষ তরফ থেকে আপনাদের কোনো সাহায্য করা হচ্ছে? না, না, ওই যে লাইনে দাঁড়াতে হবে এখন। বর্তমানে ফ্লাইটের কি আপডেট রয়েছে এবং ফ্লাইটের তরফ থেকে কর্তৃপক্ষরা কি বলেছে আপনাদের? ফ্লাইটের কর্তৃপক্ষ তো ফ্লাইট ক্যান্সেল বলছে। আমাদের ফ্লাইট ছিল 2টা 55-য় কলকাতা, ভায়া কলকাতা ইন্দোর, আগরতলা টু ইন্দোর, কিন্তু ফ্লাইট ক্যান্সেল। এখন বলছে যে যাওয়া যাবে না, সমস্ত ফ্লাইট ক্যান্সেল আছে। আমরা, আমাদের মেয়ের বিয়ে হয়েছে ওখানে, আমরা বউভাতে যাচ্ছিলাম, a group of people, আমরা আটজন আছি এখানে। সবাই এখন ফ্লাইটের জন্য অপেক্ষা করছি। এখানে আসার আগে পর্যন্ত কোনো মেসেজ নেই, কিছু নেই। এখন এখানে এসে শুনছি যে ফ্লাইট যাবে না, কিন্তু অনলাইন দেখাচ্ছে on time, schedule ঠিক আছে। তো এটা তো বিশাল ক্ষতিগ্রস্ত হওয়ার বিষয়। প্রোগ্রামও আমরা অ্যাটেন্ড করতে পারবো না, আর সেই হয়রানি তো আছেই। ইন্ডিগো কর্তৃপক্ষের তরফ থেকে আপনাদের এখানে আসার পর কোনো সাহায্য করা হয়েছে বা এই ফ্লাইটটা কবে নাগাদ আপনাদেরকে দেওয়া হবে, এরকম কিছু জানানো হয়েছে? এরকম কিছু জানানো হয়নি, কিছুই বলছে না। কোনো সাহায্য? দেখা করারও সুযোগ নেই, ভেতরেও ঢুকতে দিচ্ছে না। বাইরে, গেটের বাইরে এখানে লাইন দিয়ে রেখেছে লোক, বিশাল লম্বা লাইন। A salo Indigo flight bai thang phai khlainai lukurok kok silsamung tubukha, swkangni simi mungsa cancellation ni notice rwjakya borokno. Airport o thangmani yagulo se sai mankha flight cancel hwnwi. Abo hai kheno teibo kok silsamung tubukha passenger rokno mungsa beremni chubachu khlaijakliya Indigo ni bwkhaktwi. Phiyaba tabuk phano mungsa srai srai wngyaku Indigo ni flight service tamoni bagwi achomsa mwthakjakha. Aboni bagwino phasalo uphla kaphla jakha MBB airport bwskango. Rajkhora Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai khoroknwi drugs baniya khlainaino arrest khlaikha Sonamura thanani police. Borokni mung Abbas Mia tei Shafiq Mia. Phasalo borokno dorbar nogo tisakha police. Hasteo phengmani baniya khlainai rokno arrest khlainani bagwi jangori kutuk khaui patimungno twiwi chetugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai kheno Sonamura Bolamura amchaini khoroknwi drugs baniya khlainaino arrest khlaikha police, borokni mung Abbas Mia tei Shafiq Mia. Phasalo borokno hangko dorbar nogo tisakha police. আজকে আমাদের সোনামুড়া থানার অন্তর্গত বুলামুড়া এলাকা থেকে দুজন ড্রাগ পেডলারকে গ্রেপ্তার করা হয় এবং ওনাদের নাম হলো, একজন হলো আব্বাস মিয়া এলাইস রাহুল এবং ওনাকে বুট্টু নামেও ডাকে এবং অন্যজন হলেন শফিক মিয়া। তো আমরা তাদের আজকে গ্রেপ্তার করি এবং আগামীকালকে ওনাদের মহামান্য আদালতে প্রেরণ করব। অ্যাকচুয়ালি তারা আমাদের এখানে যে illegally drug business হয়, এগুলির সঙ্গে যুক্ত থাকার প্রমাণ পাওয়া গেছে এবং এই প্রমাণের ভিত্তিতে তাদের গ্রেপ্তার করা হয়েছে। Abo hai kheno patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, patimungno twiwi chetugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai kheno phainai salo obo hai drugs baniya khlainai rokno romnani bagwi talbidal samung bwtang yago naharjak hwnwi sakha police. Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong sal horo Panisagar Pan Bazaro achomsa horjlai bachamani bai khamwi thapla chakha khungnwi khungtham phalnok. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha khungbrwi fire engine. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, sangrong sal horo Panisagar Pan Bazaro horjlai bachamani nugwi fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha khungsa fire engine. Phiyaba horjlai yaphao tubui manya wngwi Dharmanagar tei Bechartholni khungbrwi fire engine phai sokphaikha. Aboni yagulo yaphao phaikha horjlai, phiyaba khamwi thapla chakha khungnwi khungtham phalnok. ঘটনাটা কি হয়েছে, আমি বাসায় ছিলাম, হঠাৎ করে একটা ফোন গেল যে বাজারে আগুন লেগেছে। তো আমি তো কিছু বুঝতে পারিনি, আমি হুট করে দৌড় দিয়ে এলাম। বাজারে এসে দেখি যে আগুনে দাউ দাউ করে জ্বলছে। ইতিমধ্যে ফায়ার সার্ভিসও এসেছে, তো ফায়ার সার্ভিসও কন্ট্রোল করতে পারছে না। তারপর ধর্মনগর থেকে এসেছে, বেচারথল থেকে এসেছে ফায়ার সার্ভিস। তো বাজারে কিভাবে আগুন লাগছে সেটা এখনো বলা যাচ্ছে না, পরবর্তী সময় বলা যাবে, বোঝা যাবে কিভাবে আগুন লেগেছে। কিন্তু যতদূর দেখা যাচ্ছে যে অনেক ক্ষতি হয়ে গেছে পানিসাগর বাজারে, অনেক যাদের দোকানে আগুন লেগেছে। তো মোটামুটি এখন কন্ট্রোলে এসেছে, বেচারথল থেকে এসেছে, ধর্মনগর থেকে এসেছে, মোটামুটি কন্ট্রোলে এসেছে। পরবর্তী সময়ে বোঝা যাবে কিভাবে আগুন লেগেছে। মানে বলা যাবে না, কারণ এখানে যে দোকানগুলোতে কি পরিমাণ মাল ছিল তা তো আমার আইডিয়া নেই, তবে প্রচুর ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে, কয়েক লক্ষ টাকার ক্ষয়। Phiyaba aswk abo hai khe hor khama bai deramungo klaikha kwbangma rangmarini. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe achomsa horjlai bachakha abono twiwi mungsa sai manya kho hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Swkangni simino koktwma manjak tongmani hai kheno sangrong sal horo Madhupur Poschim Bazar amchaini Rakesh Debnani godown raid khlaikha DCM Prosenjit Das ni ridolmung bai Sipahijolani Additional SP, Madhupur thanani police no khobwi enforcement team ni adongrok. Huijak koktwma manjak tongmani hai kheno sangrong sal horo DCM Prosenjit Das ni twidulmung bai Sipahijola Soltek, Sipahijolani Additional SP Madhupur thanani police bahini thansa saitugwi naitugmungo ongkhorwi Madhupur Pochim Bazaro UCO Bank ganani Rakesh Debnani godown raid khlaikha. Raid khlaimani jorao manjakha kwbangma marini mairum bosta. Abo hai kheno aboni logio manjakha dal bidal manwi khwnwi. A patimungno tei koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi DCM Prosenjit Das sakha, manjakmani manwi khwnwirok belai kheno kwbang, aboni bagwino nokphang Rakesh Debnathno legal document tubunani bagwi sajakha hwnwi. Bai DCM Prosenjit Das. Aboni yagulo sangrong sal horo a godown seal khlai rwjakha. Patimungno twiwi srapsani bagwi uphla kaphla jakha Madhupur amchai. Bishopnagar প্রশাসনের কাছে একটা খবর আসে যে এখানে UCO bank যে মধুপুর আছে, আমাদের ইউকো ব্যাংক, তার পাশে একটা গুদাম ঘর আছে, সেটার মধ্যে আমাদের কিছু মজুত কিছু সামগ্রী আছে, এটার মধ্যে, এই খবরের ভিত্তিতেই আমরা আজকে মধুপুর আসলাম। মধুপুর এসে আমাদের সঙ্গে আমাদের additional SP sir আছেন, আমাদের এনফোর্সমেন্টের সেল ট্যাক্সের সুপারিনটেন্ডেন্ট, এদিকে আসুন, সুপারিনটেন্ডেন্ট সাহেব আছেন। আমরা সবাই মিলে এসে দেখলাম। এখানে এসেই প্রথমে যে জায়গার মালিক, ওনার সঙ্গে কথা বললাম। তারপর উনি যে এই জায়গাটা ভাড়া দিয়ে রেখেছেন, তাদের সঙ্গে এসে তাদের সঙ্গে যোগাযোগ করে তারপর তাদেরকে বললাম। আমাদের সঙ্গে তারা খুব কোঅপারেশন করেছে। তো প্রথমত তারা প্রথম কয়েকটা গোডাউন দেখিয়েছে, সেগুলোর মধ্যে কোনো ধরনের ইয়ে পাইনি, কিছুটা জল পেয়েছি। আর একটা যেটা আছে, সেটার মধ্যে এটা মজুত অনেক বেশি পরিমাণ আছে, সেটা চাল আছে প্রায় 110 বস্তার মতো, আনুমানিক বলছি। সেটা এখনো, কালকে আমরা তাদের থেকে কাগজ চেয়েছি, সেই কাগজ নিয়ে আমাদের কাছে দেখাবে তাদের কীভাবে স্টক মেনটেন করেছে, তারপরে অবৈধ মজুত কিনা, এটা আমরা পরীক্ষা নিরীক্ষার মাধ্যমে পরবর্তী আপডেট। Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Phaisal Dibro Bishalgarh thanani OC Bijoy Das ni twidulmung bai East Champamura Rajiv Club amchaio tongmani 7 plot ni 5000 side buphang tanphaikha police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha salnwi saltham romwi Bishalgarh thanani OC Bijoy Das ni thani huijak koktwma sokphaijak tongmani hai kheno East Champamura Rajiv Club amchaini kha jaga thaio kaijak tongmani kwbangma side buphang tanphaikha police. Abo hai kheno Phaisal Dibro Bishalgarh thanani OC ni twidulmung bai TSR bahini no logi bo twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi 7 plot o 5000 side buphang tanphaikha. Asalni tang bwtangno twi koktwma thumnairokni bwskango kok sakha Bishalgarh thanani OC Bijoy Das. আজকে আমরা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে বিশালগড় থানাধীন পূর্ব চাম্পামুড়া আর রাজীব কলোনি এরিয়ায় প্রায় আমরা সাত আটটি প্লট গাঁজা বাগান আমরা চিহ্নিত করি এবং সবগুলি প্লট আজকে আমরা এগুলা ধ্বংস করা হয়। তো যতটুকু আমরা জানতে পারি, এগুলা সরকারি খাস জায়গাতে লাগানো হয়েছে। তো আমরা আরও এলাকায় সোর্স লাগিয়েছি, যদি এরকম গাঁজা বাগান থাকে আমরা এগুলাও ধ্বংস করব। তো আমরা গত দিনও আপনারা দেখেছেন, আমরা বিশালগড় থানা আন্ডারে যতগুলা গাঁজা বাগান আছে আমরা ধ্বংস করেছি এবং এখনও যেখানে যেখানে গাঁজা বাগান আছে আমরা এগুলা চিহ্নিত করে এগুলা ধ্বংস করছি। তারই অঙ্গ হিসাবে আজকে আমরা পূর্ব চাম্পামুড়া এলাকাতে আমরা প্রায় 60টি প্লটে 5000 গাঁজা গাছ আমরা ধ্বংস করি। এভাবে আমাদের অভিযান জারি থাকবে আগামী দিনেও। Yang tei khaksa phaising hinkhe police phaimani dermani kharwi thangkha side bagan khlainairok. Abo hai kheno phainai salo bo dalbidal samung tang yago naharjak tongo hwnwi sakha police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই, আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Phasalo New Delhi ni Rashtrapati Bhavan bwskango Russia ni President Vladimir Putin no Guard of Honor ni bisingtwi yapharjakha borom. Russia ni President Vladimir Putin no borom yapharmani pandao manjakha India hakotorni President Droupadi Murmu tei Prime Minister Narendra Modi. Achomsa bai kwlaikha Indigo ni flight service, swkango mungsa saklaiyawi no salbrumno cancel khlaijakha Indigo ni rasai rasai flight. Hakotorni joto airport ni logi logi Phasalo Agartala airport bwskango bo nukjakha thanglaisu khlainairokni khadumung. Haino hai khoroknwi drugs baniya khlainaino arrest khlaikha Sonamura thanani police. Borokni mung Abbas Mia tei Shafiq Mia. Phasalo borokno dorbar nogo tisakha police. Sangrong sal horo Panisagar Panbazaro achomsa horjlai bachamani bai khamwi thapla chakha khungnwi khungtham phan nok. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thai thangwi sogwikha khungbrwi fire engine. Swkangni simino koktwma manjak tongmani hai kheno sangrong sal horo Madhupur Poschim Bazar amchaini Rakesh Debnani godown raid khlaikha DCM Prosenjit Dasni dulmung bai Sipahijolani Additional SP Madhupur thanani police no khobwi enforcement team ni adongrok. Phasal diboro Bishalgarh thanani OC Bijoy Das ni twi dulmung bai East Champamura Rajiv Club amchaio tongmani 7 plot ni 5000 sidi buphang tanphaikha police. Tabuk koktwma sukrubwi. Directorate of Skill Development and NC Sky Softies Private Limited ni luaji jakma bai khlaijakha kaisa panda. A pandani bisingtwi khoroktamchi lukurokni yago offers letter yapharwi rwkha Montri Santana Chakma. Aboni yagulono aswkni pandano twi kok sanani thangwi Montri Santana Chakma sakha, 200 candidate apply khlaimani software developer ni bagwi aboni bisingo khorokthamchi lukurokno appoint khlaijakha. Aswk borokno yapharjakha offers letter. Puila borokno rwjaknai 6 month ni training, a jorao borokno rwjaknai 10,000 khlaiwi stipend. Training paimani yagulo 20,000 salary rwjaknai hwnwi. Abai hwnwino teibo dal bidal koklam sakha Montri Santana Chakma. আমি এটাই বলবো, যারা 30 জনকে বাছাই করা হয়েছে, আমাদের টোটালি এখানে 200 জন অ্যাপ্লাই করেছিল, তার মধ্যে ব্যাচেলার এবং মাস্টার যারা প্রোগ্রাম যারা করেছে, তার মধ্যে থেকে বাছাই করা হয়েছে যারা খুব ভালো পারফরমেন্স রয়েছে, যাদের কোয়ালিটি রয়েছে। তো সবকিছু বাছাই করে 30 জনকে আমরা সিলেক্ট করেছি। তো আমি আশাবাদী যে এই যে 30 জনকে আমরা সিলেক্ট করেছি, তাদের 6 মাসের ট্রেনিং করানো হবে এবং ট্রেনিং চলাকালীন স্টাইপেন্ড হিসেবে পার মান্থ তাদেরকে 10,000 টাকা দেওয়া হবে। তো কেননা প্রোগ্রাম, ট্রেনিং চলাকালীন তাদের বিভিন্ন সমস্যা থাকতে পারে, তো তার জন্য আমরা ডিসাইড করেছি তাদেরকে 10,000 টাকা দেওয়া। তো আমি চাই যে তারা অতি ভালো করে ট্রেনিংটা নেবে, পরবর্তী সময় তাদেরকে ট্রেনিং কমপ্লিট করার পরে 20,000 করে, যেহেতু এটা সম্পূর্ণ আমাদের ত্রিপুরা স্টেটকে আমরা চাই পুরো IT hub করা, আইটির উপরে গুরুত্ব দেওয়া হচ্ছে, কেননা আমাদের ইকোসিস্টেম ডেভেলপ করা, স্ট্রং করার জন্য আমাদের খুবই দরকার। তার জন্য আমরা চাই অন্যান্য কান্ট্রি, যেমন অন্যান্য স্টেট থেকেও যাতে আমরা এগিয়ে যেতে পারি, তার জন্য আমরা চেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছি এই উদ্যোগটা। তো আমি আশাবাদী আমাদের ত্রিপুরার ছেলে মেয়েদেরও কোয়ালিটি আছে, ট্যালেন্ট আছে, শুধুমাত্র সেটার একটা সুযোগের প্রয়োজন। যখনই আমাদের ছেলে মেয়েরা সুযোগ পায়, তখনই সেটাকে কাজে লাগাতে পারে। আমি আশাবাদী এই 30 জন যে কাজের সুযোগ পেয়েছেন, ওনারা ভালোভাবে ট্রেনিংটা নেবেন এবং কাজে লাগাবেন। এবং ট্রেনিংয়ের শেষে যখনই ওনারা আমাদের আইটি সেক্টরে যে আমাদের কাজ করবেন, সেখানে প্রথম শুরুতেই আমরা 20,000 করে তাদেরকে স্যালারি দেওয়া হবে। পরবর্তী সময়ে কাজের বেসিসে তাদের দক্ষতা অনুসারে হয়তো আরও তারা আগামী দিনে আরও এগিয়ে যেতে পারবে, বিভিন্ন জায়গাতে কাজ করবে। পৃথ্বীরাজ বণিক। মেঘা দাস। ময়না ঘট। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Phasalo Rajakhor Agulini Sukanto Academy o Tripura State Cooperative Consumers Federation Limited ni Annual General Meeting khlaijakha. Pandao manjakha Cooperative Department ni Montri Shukla Charan Noatia no khobwi tei kubun adong tei adongjwk song. Jati kwthar mwswngwi asalni pandano chengsawi rwkha Montri Shukla Charan Noatia. Asalo Montri Shukla Charan Noatia no karwibo manjakha Agartala Municipal Corporation ni Deputy Mayor Monika Das Dotto, Tripura State Cooperative Consumer Federation Limited ni Chairman Tuton Das Akosong. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi Montri Shukla Charan Noatia sakha, haste haphang Cooperative Department ni twidulmung bai Tripura State Cooperative Consumers Federation Limited ni bisi brumno khlaijago Annual General Meeting. Abo hai kheno taklai bisio bo khlaijakha hwnwi. 70 কাছাকাছি, এটাই তো, 70 বছর কাছাকাছি এই অবস্থাতেই আমাদের আয়করমা রাজ্যের মানুষের জন্য অনেক কিছু উদ্যোগ নিয়ে কাজ করছে, বিভিন্ন বিজনেস অ্যাক্টিভিটিস রয়েছে। আজকে আমাদের সমবায়ের সঙ্গে যুক্ত রাজ্যের মধ্যে প্রায় লাখ লাখ মানুষ আজকে সমবায়ের সঙ্গে বর্তমান পরিস্থিতিতে আরো অনেক মানুষ আজকেও উদ্যোগ নেওয়ার জন্য সবাই প্রস্তুত আছে যে সমবায়ের মাধ্যমে সমবায়ের সঙ্গে যুক্ত হবার জন্য। ভারতবর্ষের যিনি এই দপ্তরের মন্ত্রী, ভারত সরকারের স্বাস্থ্য দপ্তরের মাননীয় মন্ত্রী অমিত শাহজি, উনি প্রত্যেক মাসে চার থেকে পাঁচবার উনি রিভিউ মিটিং করছে, শুধু সেপারেটলি কোঅপারেশন ডিপার্টমেন্টকে নিয়ে। আগামী অর্থবৎসরে এটা শুভ সংবাদ আসবে সমবায় দপ্তরের জন্য। আরো অনেক কিছু যুক্ত হবে সমবায় দপ্তরের সঙ্গে, অনেক কিছু রুলস দেশের মানুষের স্বার্থে, রাজ্যের মানুষের স্বার্থে, গ্রামীণ অর্থনৈতিক বিকাশ করার স্বার্থে এই সমবায় দপ্তরের একটা বড় ধরনের একটা ভূমিকা থাকবে এবং আগামী অর্থবছরে সেটা ঘোষণা হবার এটা প্রয়াস চলছে। আজকে আমাদের সমবায়ের সঙ্গে যুক্ত প্রায় বিভিন্ন সোসাইটি রয়েছে, মার্কফেড, Primary Marketing Cooperative Society, LAMPS, PACS, MPACS এবং বিভিন্ন সোসাইটি আজকে যুক্ত হচ্ছে। আজকে আমরা জানি সমবায়ের এটা আন্দোলন, আমরা যখন ভারত স্বাধীনতা লাভ হওয়ার আগে থেকেই এই সমবায়ের আন্দোলন ছিল। শুধু একটাই উদ্দেশ্য যে আমাদের দেশের অর্থনৈতিক সেটাকে শক্তি করা এবং গ্রামীণ এলাকায় মানুষের কাছে স্বরোজগার দেওয়ার জন্য। আজকে নতুনভাবে যে গ্রামীণ এলাকায় ল্যাম্পস, প্যাকস নেই, সেই জায়গাটাকেও কাভারেজ করার জন্য এটা ভারত সরকারের সমবায় দপ্তরের উদ্যোগে প্রত্যেক রাজ্যে সার্ভে করার পরে একটা টার্গেট দেওয়া হয়েছে যে আপনার রাজ্যের মধ্যে এত সংখ্যা আপনারা এমপ্যাকস নতুনভাবে গঠন করতে হবে এবং সেটাও টাইম বাউন্ড করে দিয়েছে। সেই মোতাবেক আমাদের ত্রিপুরা প্রায় 280টা নতুন আমরা এমপ্যাকস তৈরি করেছে, গঠন করেছে সারা রাজ্যে। Rajakhor Agulini simi programni kokthum chini khorang. Sangrong sal horo Gandhinagar achomsa horjlai basamani koktwma patimungno twiwi fire service ni adongrokno phone khlai phano fire service ni adongrokno manliya hwnwi kok sucham rwkha nokni nokphang tei amchaini lukurok. Patimung Melagor Komolkhetu nong ward Modopara amchaio. Paithago amchaini lukurokni chubachu bai yaphao phaikha horjlai, phiyaba bahai khe fire service ni adongrok call receive khlaiya wngmani bai kaisa kotor patimung patiwi mankhamu hwnwi cholijaklaikha amchaini lukurok. Amchaini lukurokni chubachu bai paithago yaphao phaikha horjlai. আমি ঘুমাতে উঠে দেখি শুধু আগুন উঠতেছে, কেবল আগুন উঠতেছে। আমি ঘুমাইছি মনে হয় 10-15 মিনিট হইব, দাও দাও করে শুধু আগুন জ্বলতেছে। এটা কি রান্নাঘর আসলো এটা? হ্যাঁ, রান্নাঘর। কি গ্যাসের চুলা টুলা আসলো নি এটার ভিতরে? না, গ্যাসের চুলা নাই। মানে আগুনটা কিভাবে লাগছে একটা অনুমান? কইতে পারি না, আমি বাড়িতে ছিলাম না। এটাতে রান্নাবাড়ি করছিলেন নি আজকে? তারা সকালে বেলা রান্না করছিল। এটা কি তাহলে কি চুলার থেকে আগুনটা লাগছে অনুমান করা হইতেছে? আমি এখন কইতে না, কইতেছে চুলাত কোনো কিছু আছিল না। নাকি অন্য কোনো কিছু বুঝতেছেন নি নাকি তা? ফায়ার সার্ভিসে ফোন করছিলেন নি আপনারা? চারিবার বলে ফোন দিচ্ছেন, ফোন ধরছে না বলে? হ্যাঁ, আমি কই, তারা কইতে পারে, আমি চিল্লাইতেছি, আমি কইতে পারলাম না। Bureau Report, Chini Khorang. Phainai 8 December salmario Labour Code, Electricity Bill tei dalbidal issue no twiwi Rajakhor Agulio khlaijaknai kaisa khadumani rally. Phasalo Pradesh Congress Bhavan o kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha Congress ni khukbang Prabir Chakraborty. Aswk koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi Congress ni khukbang Prabir Chakraborty sakha, dalbidal samung humung bai gwdaljak tongnairokni thinangno jwngjalo kheklainani bagwi kwtal Labour Code swnamjakha hwnwi. Abo hai kheno teibo dalbidal issue no twiwi phainai 8 December salmario Labour Code, Electricity Bill tei dalbidal issue no twiwi Rajakhor Agulio khlaijaknai kaisa khadumani rally. নানা কথা আপনারা জানেন, কৃষকরা জীবন বাজি রেখে লড়াই করেছে। 4 বছর লড়াই করার পর মোদি মুচলেকা দিতে বাধ্য হয়েছিল, কিন্তু যেই মুচলেকায় যে প্রতিশ্রুতিগুলি ছিল, একটা প্রতিশ্রুতিও এই সময়ে প্রতিপালন করেনি। বাঁকা পথে ওই প্রতিশ্রুতিগুলি লঙ্ঘন করে চলছে। আর কৃষকদের জীবনে একেবারে সর্বনাশ ডেকে আনার জন্য বীজ বিল নামে একটা ড্রাফট বিল পার্লামেন্টে, এই চলতি পার্লামেন্ট অধিবেশনে সেখানে পেশ করেছে। এই হচ্ছে সেই বীজ বিলের ড্রাফট কপি। এতে যা আছে, এটা অতি সংক্ষেপে আমাদের এই নোটে আমরা তুলে ধরেছি। শুধু একটা কথাই বলবো যে বীজ বিলে যে সমস্ত বিষয়টা আছে, সেই বিষয়টা হচ্ছে বীজ, কৃষি বীজ উৎপাদনের ক্ষমতা কৃষকদের হাতে থাকবে না, এমনকি সরকারের হাতে থাকবে না, রাজ্য সরকারের হাতে থাকবে না। এই বীজ বিল উৎপাদন, মূল্য নির্ধারণ, এই ক্ষমতা কর্পোরেটদের হাতে চলে যাবে। আমি শুধু আপনাদের স্মরণ করিয়ে দিতে চাই, সামন্ত প্রভুরা যে সমস্ত কৃষকদের ক্ষেত্রে যে আচরণ করত, কৃষি বিরোধী, কৃষক বিরোধী আচরণ করত, মোদিজি, অমিত শাহরা তাকেও ছাপিয়ে গেছে এই বীজ বিল। সাথে আছে আরেকটা বিল, সেটা হচ্ছে বিদ্যুৎ বিল। আমরা যেটা আপনাদেরকে বলে আমার কথা বলা শেষ করব, সেটা হচ্ছে বিদ্যুৎ। আমি তো আগেই বলেছি, একটা মৌলিক ক্ষেত্র। সেটা এই বিদ্যুৎ বিলের তো নানাভাবে বেসরকারিকরণ এবং সর্বসাধারণের সর্বনাশ করার যে প্রচেষ্টা অনেকদিন আগে থেকে, অটল বিহারী বাজপেয়ীর সময় থেকেই, সময়কাল থেকে শুরু হয়েছিল বেসরকারিকরণের প্রচেষ্টা। মোদিজি নগ্নভাবে সমস্ত বিদ্যুৎ ক্ষেত্রকে বেসরকারি করে দেওয়ার প্রচেষ্টা হিসাবে আমাদের দেশে স্মার্ট মিটার, হেন তেন নানা রকম প্রকল্প, সর্বশেষ সূর্যঘর প্রকল্প। এখন যে বিদ্যুৎ বিলটা আনছে, সেই বিদ্যুৎ বিলের মূল নির্যাস হচ্ছে যে এই বিদ্যুৎ বিলে সরকারের কোনো রকম ভূমিকা থাকবে না। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Phasalo Rajakhor Agulini Junction Gate amchaio swnamjak tongmani Civil Hospital visit khlainani thangkha AMC ni Mayor MLA Dipak Majumdar. Aswk bini logio tongkha Corporator Ratna Dotto no khobwi Organization Committee ni adongrok. Aswk AMC ni Mayor MLA Dipak Majumdar Agartala Civil Hospital ni samung berai naimani logi logi aroni organization officer rok bai salaikha koklam. Koklam salaimani yagulo saimankha Civil Hospital ni samung daktino complete ongano hwnwi. Abo simiya o hospital chengjakha hwnkhe joto lukurokno kaham facility manai hwnwi manjakha Corporator Ratna Dotto ni logio organization ni officers rok. আমাদের আগরতলা civil হসপিটালের কাজকর্ম দেখার জন্য আমরা এসেছি আজকে। আমাদের সঙ্গে আছেন আমাদের রাজ্য সরকারের স্বাস্থ্য সচিব আইসি বিদ্যুৎ সাহেব মহোদয়, আমাদের জোনাল চেয়ারম্যান, যিনি ওয়ার্ডের যিনি কর্পোরেটর রত্না দত্ত মহোদয়া এবং আমাদের স্বাস্থ্য দপ্তরের আধিকারিকগণ, আমাদের commissioner Agartala municipal corporation TP Chakma সাহেব মহোদয় সহ বিভিন্ন আধিকারিক এবং chief superintending engineer, executive engineer সহ যারা যারা আছেন এবং এজেন্সির সঙ্গে আমরা কথা বলেছি। সার্বিকভাবে কাজটা কতটা এগিয়েছে বা কতটা করা হয়েছে এবং কী কী প্রয়োজনীয়তা আছে সেই বিষয়ে দেখা এবং আলোচনা করার উদ্দেশ্যে আজকে এখানে আসা মূলত। তবে কাজের অগ্রগতি কিছুটা আছে। আমি বলবো যে আগামী 3 মাসের মধ্যে আমরা জনসাধারণের কাছে তুলে দিতে পারবো ব্যবহারযোগ্য হসপিটালটা। মূলত আগরতলা শহরে দুটি মেইন যে হসপিটাল, এজিএমসি এবং TMC hospital load কমানোর জন্যই মূলত এটা করা হয়েছে। আমাদের আগরতলা পৌর নিগম এলাকার এই বিভিন্ন ওয়ার্ড থেকে যারা পেশেন্টরা আসেন, বিভিন্ন হসপিটালে যান, জিবি হসপিটাল বা জিএমসিতে, তারা যাতে এখানে সুযোগ পান স্বাস্থ্য পরিষেবা গ্রহণ করার। তো সেদিকে লক্ষ্য রেখে আমাদের রাজ্য সরকার, বিশেষ করে রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহার বিশেষ আগ্রহ এবং উদ্যোগ আমি বলবো এটা। এবং আমি কিরণ গুপ্তা সাহেবকে ধন্যবাদ জানাই, ওনারাও বিশেষভাবে গুরুত্ব দিয়ে এই জিনিসটা দেখছেন। তো আমরা চাইবো যে যত দ্রুত সম্ভব স্বাস্থ্য পরিষেবা এই হসপিটালের মাধ্যমে যাতে আগরতলা শহরবাসীকে বিশেষ করে দেওয়া, প্রদান করা যায়, সেদিকে আধুনিক বিজ্ঞানসম্মতভাবে সমস্ত ব্যবস্থাপনা রেখে এই হাসপাতাল তৈরি করা হচ্ছে। প্রাথমিকভাবে কি কি পরিষেবা পাবে এখানে? সবটাই, একটা হসপিটালে যা যা পাওয়া যায়, 50 বেডের হসপিটাল এটা। তো এটার মধ্যে ওপিডি থাকবে, মাইনর ওটি, তারপর সমস্ত ব্যবস্থাপনা, মানে সমস্ত বিষয় থাকবে। যেগুলো যে হসপিটালগুলি যে একটা রোগী যা যা প্রয়োজনীয়, যে হসপিটালে গেলে যা যা তার প্রয়োজনের জন্য যায়, সেটা সমস্ত ব্যবস্থাপনা আমরা এই হসপিটালে রাখার ব্যবস্থা করব। আর্থিক সহায়তা কি জাতীয় স্বাস্থ্য মিশন না রাজ্য সরকারের কাছে? রাজ্য সরকার এবং রাজ্য স্বাস্থ্য মিশনের সহায়তা। দুনো। দুটোই। কিরকম আর্থিক টাকাটা? এটা চলছে কাজ। আমরা আপাতত আমাদের রাজ্য সরকার স্বাস্থ্য দপ্তর এবং স্বাস্থ্য মিশন আমাদেরকে সহযোগিতা করছে, পরবর্তী সময় আমরা আগরতলা মিউনিসিপ্যালিটি। তো এটা সবটাই আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন পরিচালনা করবে, সবটাই দায়িত্ব, সবটাই সরকার সাহায্য করছে। গত 1 বছর সরকার সমস্তভাবে ডক্টর বা প্যারামেডিক্যাল স্টাফ বা ওই সমস্ত যা যা প্রয়োজনীয়তা আছে সব সরকার দিচ্ছে। Raja khorang Agartala ni simi Pranamni kokthum chini khorang. Phaisalo 8 nong town Bordowali mondolni Luaji Jakma bai Maharajganj hatio khlaijakha Har Ghar Swadeshi Abhiyan. Manjakha sodor hangkhorni achukphang Asim Bhattacharjee, mondol achukphang Shyamal Deno khobwi tei kubun adongrok. Aswk kok sanani thangwi sodor hangkhorni achukphang Asim Bhattacharjee sakha, hakotorni BJP state president JP Naddani dagimung bai a samung bwtang yago naharjakha hwnwi. Phainai salo bo abo hai dal bidal samung bwtang yago naharjaknai hwnwi sakha. জানেন যে ভারতীয় জনতা পার্টি এক পক্ষকাল ব্যাপী আমাদের এই কার্যক্রম চলছে। আমাদের দেশের রাষ্ট্রীয় সভাপতি জেপি নাড্ডাজির নির্দেশক্রমে এবং আমাদের প্রদেশ সভাপতি রাজীব ভট্টাচার্য মহোদয়ের নির্দেশক্রমে সাংগঠনিকভাবে এই কর্মসূচি চলছে। আজকে এই মহারাজগঞ্জ বাজারে আমাদের আসার মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে হর ঘর স্বদেশি, ঘর ঘর স্বদেশি। এই বার্তাকে সামনে নিয়ে আমরা আজকে মহারাজগঞ্জ বাজারে আমাদের 8 নং টাউন বরদোয়ালি মণ্ডলের পক্ষ থেকে আমাদের যারা বিক্রেতারা আছেন এবং ক্রেতারা যারা আছেন, তাদের সঙ্গে আমরা বার্তালাপ করছি। আমাদের এখানে মণ্ডল সভাপতি শ্যামল কুমার দেব আছেন, আমাদের জেলার যিনি সম্পাদক সুব্রত চক্রবর্তী আছেন, আমাদের মণ্ডলের বিভিন্ন অফিস বেয়ারার সদস্যরা আছেন, বাজারে বিভিন্ন পদাধিকারীরা, নেতৃত্বরা আছেন। আমাদের উদ্দেশ্য হচ্ছে মোদিজির যে নারা, এই নারা শুধু আমাদের স্লোগান না, এই নারা মানুষের, প্রত্যেকটা জনগণের এবং দেশকে সামনের দিকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য মোদিজির যে ভাবনা, সেই ভাবনা আমাদের দেশের প্রত্যেকটা জনগণের মধ্যে এবং প্রত্যেকটা ব্যক্তির মধ্যে সঞ্চারিত করার জন্য আমাদের এই কাজ চলছে। এবং আজকে যেহেতু ত্রিপুরার মধ্যে সবচেয়ে বড় বাজার হচ্ছে এই মহারাজগঞ্জ বাজার, এবং বাজারের মধ্যে আমরা বিক্রেতাদের সঙ্গে আমরা বার্তালাপ করছি, এবং সেই জায়গার মধ্যে মোদিজি যেই জিনিসটা চাইছেন যে স্বদেশি জিনিসগুলি যাতে আমরা ব্যবহার করি, এবং মোদিজি চাইছেন দেশীয় অর্থ যেন দেশের মধ্যেই থাকে, দেশ থেকে যেন অন্য দেশে না যায়, এই দিশায় মোদিজি কাজ করছে। করোনার সময় থেকে, 2020 সময় থেকে, 2019-এ করোনার, সেই জায়গার মধ্যে সারা পৃথিবীব্যাপী করোনার প্রকোপ ছিল, কিন্তু মোদিজির সেই ভাবনা 2020 থেকে চলছে। 20 লক্ষ হাজার কোটি টাকার যে প্যাকেজ, সেটা ঘোষণার মধ্য দিয়ে মোদিজি সেই দেশকে আত্মনির্ভর করার জন্য সেই সংকল্প নিয়েছেন। আমরা বিভিন্ন দিকে, আমরা 2014-র পরে আমাদের দেশ বিভিন্ন দিক দিয়ে আত্মনির্ভর হয়েছে। আর কিছু কিছু ক্ষেত্রে এখনও আমাদের মোদিজির নেতৃত্বে সেই সংকল্প নিয়ে আমাদের কাজ চলছে, যেন এই জিনিসগুলির উপরে যেন আমরা আত্মনির্ভর হতে পারি। মেডিসিন আছে, ইলেকট্রনিক্স গুডস আছে, যেগুলির মধ্যে আমরা এখনও আত্মনির্ভর হতে পারিনি, সেই দিশায় আমাদের কাজ চলছে। প্লাস্টিক জাতীয় পণ্য, সেই জিনিসগুলির কাজ চলছে। তো আমরা আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এবং আমাদের রাজ্যের প্রিয় মুখ্যমন্ত্রী এবং 8 নং টাউন বরদোয়ালি মণ্ডলীর যিনি বিধায়ক আছেন, আমাদের প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়, উনি সবসময় আমাদেরকে উৎসাহিত করে থাকেন। যে মানুষের সঙ্গে টাচ হওয়া, মানুষের সঙ্গে সম্পর্ক রাখা, সেখানে ক্রেতা বিক্রেতা প্রত্যেকের সঙ্গে সম্পর্ক রাখা এবং মানুষকে এই কনসেপ্ট সম্পর্কে ধারণা দেওয়া যে আত্মনির্ভর জিনিসটা কি। Rajak Ragulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok chini khorang. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Prime Energy Drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Energy, Prime Energy, Prime Energy Drink. Prime Energy Drink, refresh your feelings. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরা। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong. Cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Hai phano chwng chini mokolno naikolna koroui thango. Muitu narwkdi, 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi o samataini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner, and all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. This is Nelson Debbarma. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. Russian President Vladimir Putin was accorded a grand ceremonial reception and a tri-services guard of honor in the forecourt of the majestic Rashtrapati Bhavan on Friday morning. President Putin was warmly welcomed by the President of India, Droupadi Murmu, and Prime Minister Narendra Modi. The ceremonial welcome, a key highlight of the state visit, reaffirms the special and privileged strategic partnership between India and Russia. Indigo's air travel services have been severely disrupted across the country, with over 1,000 flights cancelled or delayed without prior notice, leaving passengers stranded and frustration. The crisis, attributed primarily to a staff shortage exacerbated by new flight duty time limitation regulations for flight crews, has affected airports nationwide, including Tripura's Maharaja Bir Bikram Airport in Agartala. Police from Sonamura Police Station have successfully apprehended two individuals on charges related to drug trafficking. The arrested individuals have been identified as Abbas Mia and Safik Mia. Both of the accused are residents of the Bolamura area, which falls under the jurisdiction of the Sonamura Police Station. A devastating fire broke out late on Thursday night, causing panic and significant damage in the bustling Panisagar market. The intensity of the blaze required the deployment of four fire tenders from multiple stations to bring under control. A godown in Madhupur West Market allegedly belonging to Rakesh Debnath was sealed late Thursday night following a surprise raid conducted by Bishalgarh Sub-Divisional Administration. On Friday night, an anti-narcotics operation led by Bishalgarh Police Station Officer in Charge Bijoy Das resulted in the destruction of over 5,000 mature cannabis plants across seven different plots in the East Champamura Rajiv Club area. Bringing to you the news of the day. Russian President Vladimir Putin was accorded a grand ceremonial reception and a tri-services guard of honor in the forecourt of the majestic Rashtrapati Bhavan on Friday morning. President Putin was warmly welcomed by the President of India, Droupadi Murmu, and Prime Minister Narendra Modi. The ceremonial welcome, a key highlight of the state visit, reaffirms the special